Okutabuka kw'abahingi aba kubaire omu rukiiko rw'amajaani orwa boona orurikubaho buri mwaka kandi rubaire aha misiri y'amajaani aga Kakombe omuri Rutookye, disiturikiti ya Mitooma. Mutwire munyimire chance muze okumutererayo enduuru mbwenu kuza kushanga tushanga bitanihiirwe Jonas Nguku owabaireho dayirekita miriyoni 17 akazikiraiminga emirundi engahi na Kawutanta Stella akamukiza obwengye yaagira ngu abe niwe yaayehandiikira ki omu mazima agaranga ebihandiiko mbiine Tanzania zaabiziibwe Jonas Nguku yaakora enshobe yaayehandiikira ki claim yaagaruka yaaba niwe ya withdrawinga esente twamuheereza defense Nguku ni munywani wangye ni booni yaaba defense ngu ayize agira ata ayerwana sebo okeerwanaho mutaahe titwakibeetenga. Mwareetsire obwara obu ahabw'okuba abantu aba bakaba batashemereire kuza n'omu kuteera akaruuru. Bahika aha kuteera akaruuru, esente zaabo zaashohora n'ebindi n'ebindi nk'ebyo. Hariho sente zirikwingana 1000 na 300,000 ezaburize amaisho ezireetsireho akaimukyero omu rukiiko. Omu kooti reka kutiina ndi omushaija nguri chairman wa ba chairman nabaasa ata kwehayo akateera esimu ngu bariyo nibatwiba imwe mukatiina kugira ngu mubate omu kooti nibabata omu kooti sai auditor akabareeba ebishuba company secretary omurimo gwe niguuha takuguidinga tashemereire kuba mwine obujurizi oburikumara tukabata omu kooti bakatusasura. Aho okuhubiza okaza omu maizi tinkumanya ahi garantware. Yitu nanagikugambire ngu n'ey'amajani. Mbwenu twaba tukushaba ngu immediately kumuraheze hati be nabagambire nti, by the way, obutiikirizana bwanyu bwizire bwaheza bwatukora. Abeebembezi b'amajaani bo boorekire ngu bimwe aha birikubateganisa n'okubura akatare kandi bashabire gavumenti kubayamba aha nshonga egi. Competition ni nungi, competition is good. Ahabw'ekyo amajani agaitu nigatwarwa abandi hati kuhira gatwarwa abandi nabo kuba tutakuattractinga bari kurungi. Nitwetaaga kwombeka factories nyingi nanka hanu yanimpurira hariho erikuza kwombekayo. Tukashangamu amabanja ga 13 billion, biliyoni 13. Konka as I speak twasigazeyo biliyoni 1 n'emitwaro 9 omu mwaka ogu. Gashakwa Ben Muhoozi.